Үглөөнэй мэндэ, Нарин. Мэндэ, сайн байна. Зай, бидэ хоёрой уулзалга дэмыдэ бэшэ. Иигээд лэ Ага тосхондоо үглөөнэй иигээд нар угтажа хоюулаа байнабди. Тиигээд «Үбэр Байгалда» гэһэн дамжуулгамнай Ага тосхоной захиргаанай дэргэдэһээ эхилбэ. Сайн байна, хүндэтэ нүхэд. Үглөөнэй амар мэндэ. Андрей Сергеевич, мүнөөдэр байдалнай, Ага тосхоной ажаһуугшадай байдалнай ямар гээшэб? Та уже хэдэн жэл эндэ иигээд толгойлогшоор ажаллажа байнат. Тон иигээд лэ һүүлэй һонинуудаа хөөрыт даа. Ну, эхилхэдээ юун гээд эхилхэб даа. Би Ага тосхонойнгоо захиргаанай толгойлогшоор уже 5 жэл ябажа ябанаб. Эндэ, энэ Ага тосхондо би түрэһэн би. Эндэ бүхэ наһаараа байнаб. Тиигээд юун болоноб энэ Агадамнай, яагаад хүн ажал хэнэб, ямар бодолго бодожо байнаб гэжэ, эндэ байхада ото тэрэниие мэдэжэ, дүмнэжэ байдаг байгаа. Тиигээд 5 жэлэй саада энэ манай Ага тосхонойнгоо захиргаанай толгойлогшо болоходоо, олон ажал урдамнай байгаа. Нэгэдүгээр гэхэдэ, манай Агын Буряадай автономито округой байхада ехэ ажал хэдэг гээшэбди даа, бултаа мэдэжэ байнабди. Тэрэ ажалаа бултыень дээшэнь үргэжэ, байһан юумыень зандаа байлгажа, шадахаараа дээшэнь бодхоохо гэжэ оролдоолди даа. Тиигээд саашаа юун гэжэ хэлэхэб гэхэдэ, мүнөө сагта хүнэй байдалнай тиимэ бэлэн бэшэ, бултаа мэдэжэ байнабди. Баруун тээмнай ехэ дайн боложо байна гээшэб даа. Тиигээд тэрээнһээ ехэ ажал гарана. Манда эндэ байхадаа бүхыгөөрөө туһалнабди манай хүүгэдүүдтэ. Олон ехэ салинаа татажа, хэрэгтэй юумэн абалсанабди. Шадахаараа тиишээ ошожо, ямар байнаб, ямар хүүгэднай тэндэ ябанаб гэжэ хаража, туһалха шадахаараа туһалнабди. Хубсаһа хунар, эдеэ хоолһоон эхилээд. Бүхы юумэ, бүхы юумэ эхилээд лэ. Манай ажалшад Агамнай булта сагаан сэдьхэлтэй, зүрхэмнай дээрэ, хүнэй муу байхада, ямар даюул болоходонь бултаа туһалдагбди. Но, нэгэдээд лэ бултадаа. Манай гүрэн соо бултаа тэрэниие мэдэнэ бшуу даа. Тиихэдэл тэрээндэл ехэ мүнөө анхаралтай байнабди. Саашадаа гэхэдэ юун гэхэб даа. Уһада гансаараа ажал хэдэг бэшэ гээшэбди даа. Тиихэдэмнай манай эндэмнай дээрэмнай и манай округоймнай захиргаан байна, Үбэр Байгалай хизаарай захиргаан байна. Тэдэнтэеэ манда булта сугтаа ажал хэнэбди. Тиигээд лэ шадахаараа урдаа хараһан юумэеэ һайнаар хөөрэлдөөд, энэ ажалнай хэрэгтэй, энэ ажалнай халта хүлеэхэ гэжэ булта дүмнөөд лэ тэрэ ажалаа урагшань түбсэлүүлээд лэ, Шэтэ хотодо ошожол, тэрээнээ хөөрэлдэжэл, ажалаа табяад лэ урагшаа ябаналди даа. Но манай Ага тосхомнай гэхэдэ нэгэ халта ондоошог юутэй гээшэб даа. Аха, эндэмнай ажалнай ехэ, хүн олон байна бшуу даа. Мүнөө гэхэдэ манай тоолоходомнай лаб 20-ёод мянган хүн байна Агадамнай. Табан һургуули, 10 сэсэрлиг. Тиигээд элдэбын гүрэнэй ажалшад байна. Аха, манай эжы абанарнай, пенсионер гэнэбди, тэдэмнай олон, хүүгэднай олон, тэдэнэй булта өөһэдынгөө һанаатай, өөрынгөө, юун гэхэб даа, хүүгэднай һурана, сэсэрлигтэ хүүгэд ябана, тэрэнэй мүн ябанагүй гээшэб даа, бултадаа тэрэниие дээшэнь бодхоохо надо. Аха, хүүгэдээ һургаха, тэрэ дулаа, нүүрһэн гэнэбди, аха, тэрээнээ эхилээд лэ үдэр бүри одоол асуудалнууд гаражал, гаражал, гаражал байха. Тон манда гэхэдэ хүндэ дүтэ газар дээрэ байдаг засаг гээшэбди даа. Тиихэдэ хүмнай тэрэ һанаа зобоходоо, нэгэ хэрэг гарахадаал, сухалдана гү, или баярлана гү, тантаа ерээд лэ хубаалдана гү, наашаал бултадаа ерэнэ гээшэ даа, мандатта ерэнэ. Зүб даа, зүб. Тиигээд, Андрей Сергеевич, энэ түб талмай хүрэхөө ябанабди. Мүнөө жэл энэ түб талмайгаа иигээд һэльбэн шэнэлхэ гэһэн, аха, программада ороод, бултадаа энэ Ага тосхоноймнай ажаһуугшад өөһэдөө шэлээ, энэ түб талмайгаа заһая гэжэ. Тиигээ. Тиимэ. Эндэ хэлэхэдэ юун гэжэ хэлэхэ байнаб даа. Би энэ 5 жэл соо гээд ажал хэжэ байхадаа хаража байнаб, энэ манай гүрэмнай яһала хүн руу харадаг болоол даа. Наашаа харадаг болоо. Тэрэ дороһоол хүнтэй хөөрэлдэхэ гэжэ юун, гол тэрэ зорилготой болоо. Тэрэ юун бүтэдэг болоо. Тиихэдэл энэ манай арад зомнай ямар юумэндэ һанаатай, юуниие, юу хэхэ дээрэб гэжэ хөөрэлдэхэдэмнай, Хүншни юм байна. Хүнэй һанаан тэгшээ байна. Маанадые хүн дуулана гэжэ ойлгоно. Тиигээд маанадууд тэрэ һунгалта хэнэ гээшэбди даа. Тиигээд хүн эндэмнай хэхэ дээрэ гү, тэндэмнай хэхэ дээрэ гү гэжэ шэлэхэ арга байна. Арга байна, тон зүб. Тиигээд лэ маанадууд тэрэ хүнтэй үсэдэ ябахадаа гү, һургуули, сэсэрлиг ябахадаа гү, хүнтэй хөөрэлдэнэ гээшэбди даа. За, юу хэхэмнай дээрэ гээшэб даа, Агадамнай. Ямар ажал хэхэ саг дүтэлөөб гэжэ. Тиихэдэмнай үнгэршэ жэлдэ тэрэ һунгалтада маанадууд манай энэ түб талмайгаа шэнэлэел даа гэжэ хөөрэлдөөбди. Та мэдэнэ гээшэ ааб даа, маанадууд нёдондо жэл тэрэ семейнэ гэжэ сквер нээгээбди. Тиигээд. Аха, үзэлэй зохид газар болоо. Тэндэ хүмнай үзэлэй дуратай, хүүгэд амарна. Тэрэ теннис наадана, хүүгэд, залуу хүн хүүгэдтэеэ тэндэ амарна. Тиигээд маанадууд мүнөө хэдэ энэ түб талмайгаа тэрэ адли болгожо, нэгэ нэгэ маягтай болгохо. Тиимэ, тон зүб, тиимэ маягтай болгохо гэжэл мүнөө оролдожо ажал эхилбэбди. Зэ, зэ, яаһан гоё гээшэб. Тиигээд барилгын, заһабарилгын ажал баһал ехэ юм ааб даа. Аха, Ага тосхон дээрэмнай. Үшөө ямар энэ талмайнуудаа, гудамжануудаа иигээд лэ заһабарилха, шэнэлхэ гээд түсэб байна гээшэб? Мүнөө жэл гэхэдэ гү, мүнөө жэл маанадууд ямар ехэ ажал хэхэбди гэхэдэ, энэ түб талмаймнай байна гээшэ ааб даа. Тиигээд энэ ород үгөөр хэлэхэдэ, набережный, юун, голойнгоо эрье. Голойнгоо эрье заһахабди. Тэрэмнай үзэлэй ехэ ажал, 3 жэлдэ хубаагдаһан. Аха, гүрэмнай яһала гортойхон мүнгэ үгэнэ. Түбхинүүлхэдэ нэгэ 180-аад миллион сохо болохо. Оо, яһала мүнгэ. Тиигээд лэ маанадууд бүхы тэрэ хэхэ хэрэгээ хээбди, ажал хэхэ хүн олдоо, аха, шүүгээ, мүнөө иигээд лэ ажал эхилхэ. Бүхы Агынгаа энэ эрье ехэ уһанай хаалта. Хаалта хэжэ, мүнөө жэл ехэ ажал эхилхэ. Нээрээ, үнэн дээрэшни даа, иигээд үерлэхэ саг болоходонь, Агынкамнай ямар ехэ. Тиимэ даа, Агын голнай харахада баахар бэшэ юм ааб даа. Иигээд харахадал нэгэ жаахан юм бэшэ, анхандашни нэгэ ехэ бороон ороходол шууяад лэ аймшагтай болодог. Түргэн урасхалтай. Түргэн урасхалтай урасхаа. Тиигээд лэ тэрэниие заһаагүй һаа, 88 ондо, 92 ондо гэжэ ехэ уһан ерээ һэн гээшэ даа. Тиигээ, тиигээ. Булта тэрэниие һананабди. Тиихэдэл тэрэниие бүтээжэ, мүнөө ажал эхилбэбди. Зэ, зэ, гоё, гоё. Тиигээд энэ дулаагаар хангаха саг гээд дүүрэхээ байна гээшэ ааб даа. Но тиигээшье һаа ямар үлэжэбэ гээшэбта? Энэ бултадаа бүхы энэ байшан гэрнүүднай хэр байгаа гээшэб? Энэ хара нүүрһэн уголь гэнэбди. Тэрэ асуудал ямар гээшэб? Үбэлнай яһала бараг үнгэрөөл даа. Аха, ехэ тиимэ һанаа зобохо юм үгы байгаа. Юундэб гэхэдэ, хүнэй һанаагаар, хүнэй тэрэ оролдохоороо энэ бүтэнэ бшуу даа. Аха. Тиимэ һайншье маанадшье котельнида гэхэ юм үгы, сэхэн хэлэнэ. Аха, тэрэ бүхы юумэнэй, котёл юумэнэй гэнэбди, булта хуушаржа байгаа ааб даа. Байд гээд лэ заһажал, заһажал, заһажал байдагбди. Тиимэ. Хүнэй гараар лэ, хүнэй һанаагаар лэ. Тэндэ хүдэлжэ, ажал хэжэ һэн хүнээр лэ энэ юумэнэй бүтэнэл даа. Манай Ага тосхон анханһаа түлеэгөөр түлэгдэдэг байгаа гээшэ даа. Тиигээ, тиигээ. Аха, тиигээ, центральное отопление гэнэ, тэрэмнай хомор байгаа. Анханһаа. Тиигээд лэ тэрэ юун, түлеэнээр түлэгдэхэдэ, мүнөө болоходоо түлеэ хюруудадаг газарнай холо боложол, боложол байна. Аха, бензин галнай үнэтэй боложо байна. Тиихэдэл мүнөө сагтал нүүрһэмнай ехээр ошожол, ошожол байна. Тиихэдэнь иигээд энэ асуудалаа яагаад шиидхэхэ гэжэ. Үнэндөө тэрэ бултыень централизованное отопление болгоод, нэгэ котельнитай болгохо гэжэ нэгэ һанаа бодол байдаг һэн. Тиимэ һанаа, но һанамжа юу хөө. Тэрэ һанаа бодолнай үлэһэн, но һая нааша тэрэнь бүтэхэгүйл даа, дэг үнэтэй болоно. Аха, гайтахан үнэтэй болоно. Тиигээд мүнөө һая нааша тэрэниие диилэхэгүйбди. Тиихэдээ саашаа хара нүүрһөөрөө. Хара нүүрһөөрөө гэхэ юм гү, мүнөө сагта тэрэ галнай гэнэбди, аха. Газ. Аха, газнайшье Шэтэ руу ерэбэ гээшэ ааб даа. Агадамнай ерэхэшье тоже тиимэшэг, хэзээ ерэхэ юм, манда мэдэнэгүйбди. Но электричествол мүнөөл электрокотёл гэнэбди. Тэрээнээ гэртээ оруулжа, тэрээгээрэл түлэгдэжэ эхилээгүй һаамнай, бэшэ арга үгыл даа. Ага тосхон дээрэмнай хэдэн иигээд эмхи зургаанууд бии гээшэб даа. Одоол РУНО-һоо эхилээд, аха, тэрэ мясокомбинат байна гэхэбди, ехэ-ехэ нэгэ, аха, тиимэ эмхинүүд үйлэдбэри хэдэг, эмхинүүд үшөө бии болохо гээд тааматай гээшэ гү, энэ бизнес-инкубатормнай ямар ябажа байна гээшэб, энэ үмсын хэрэг эрхилэгшэдэй талаар гээд энэ асуудал ямар бэ? Энэ Ага тосхондоо гээд энэ байдалдань туһа болоно гээшэ гү? Ага, манай тосхондо үмсөөр хэдэг ажал хэдэг хүнөө манда шадахаараа ото туһалжа байдагбди. Тэрэмнай манай ехэ урдаа табиха ажал нэгэ гээшэ ааб даа. Тиигээд лэ, ну, тон һайнаар харахада, ехэнхимнай лэ жаахан ажал хэнэл даа. Үмсэ жаахан, юун, это, малое предпринимательство, жаахан магазинтай. Тиигээд тиимэ ехээр ажал хэхэ юумэнэй хоморшог. Ну, зүб хэлэнэт, Ага мясокомбинат байна, тэрэ Рено байна, юун. Тиимэшүү юумэнүүд бүхы олон хүн мэдэдэг болоһон. Яһала урагшаа ябажа байна. Ганса Агын тойрог соо, Забайкаль соо бэшэ. Тиимэ бэд, бүхы уже дээшээ гараһан, бүхы манай Россия гүрэндэ уже танигдадаг болоһон юун, ажалшад гээшэ ааб даа. Но тон гээд лэ тиимэ томо юумэ гэхэ юумэн хатуушаг байна. Андрей Сергеевич, Ага тосхондомнай ажаһуугшаднай олон боложол байна гээшэ ааб даа. Тиигээд жэл бүри энэ ариг сэбэрые сахиха гэһэн асуудал гарадаг. Ажаһуугшаднай өөһэдөө энэ ажалда ямар хандасатай гээшэб гээд, нэгэ ответственность гэдэг гээшэ даа, харюусалгатай байха ёһотой гэдэг. Тиимэл даа, но анханһаал тиигээд манай Агамнай сэбэр байдаг байгаа гээшэ ааб даа. Тэрэнь ехэ, манай урда ажаллаһан хүнэй ехэ ажал гээшэ ааб даа. Тэрэниие булта мэдэжэ байнабди. Манай Агын округнай автономитой байхада, энээндэ зүдөө ехэ анхаралтай байдаг һэн. Булта мэдэнэ гээшэбди даа. Ага тосхон дээрэ гү, Могойтодо, Дулдарга дээрэ гү, хүдөөдэ гү, бултадаа оролдожол, нютагаа сэбэрлэжэ байдаг байгаа. Мүнөө болотор энэ ажалаа мандаа дамжуулнабди. Ото тэрээнээ анхаралтайгаар хараад, ажалаа ябуулжал оролдонол даа. Ну, тиигээшье һаа, һургуулияар ехэ ажал хэгдэнэ. Хүмүүжүүлхэ ажал. Энэ хүүгэд байһан газараа һайнаар байял даа гэжэ оролдонобди. Мандашье өөһэдөө ото ажал хэжэ байнабди. Тиигээд энэ хүмүүжүүлэй талаар, хүүгэдэй хүмүүжүүлэй талаар Ага тосхон дээрэмнай үшөө нэгэ шэб шэнэхэн һургуули баригдажа байна. Табадахи һургуули. Тиимэ, энэмнай лэ ехэ хэрэг бүтэжэ байна. Ехэ хэрэг, олон жэлэй һанаамнай мүнөө бүтэжэ эхилээ бшуу даа. Һургуулимнай мүнөө Агадамнай, хүүгэднай олон боложо, һургуулинай багтахаа боложо, хоёр смена һуранабди. Тиигээд энэ һургуулимнай жэгтэй гоё болохо гэжэл бүхы һанаамнай байна. Мандаа тоже булта ото тэндэ ябажа, хаража, ажал хэжэ байнал даа. Һургуулимнай сентябриин 1-дэ заал нээгдэхэ. Тиимэ түбсүү. Энэ сентябрь. Мүнөө жэл сентябриин 1-дэ табигдаха гэжэ, нээгдэхэ гэжэл бултадаа оролдонобди. Подрядчик тиимэ үзэлөө юун, зохид хүн, тэрэ энэ һургуули манай Ага тосхондо хэрэгтэй гэжэ ойлгожо байна. Тиигээд бүхыгөөрөө оролдоно. Тиигээд энэ ехэ юун, ямар юм байнаб гэхэдэ, мүнөө жэл мандаа атом-класс гэнэбди. Тэрэ бүхы манай Росси гүрэндэ долоон һургуули, долоон тосхон тэрээндэ хабаадалсажа шүүгээ. Тэрээн соо манай Ага тосхомнай. Энэ үзэлөө ехэ ажал, ехэ хэрэг бүтээ гээшэ ааб даа. Энэ Агын талада яагаад иимэ нэгэ атом-класс гэнэбди, тэрэмнай мандаа, манай һанаанда ехэ ажал бүтээ гэжэ һананабди. Тиигээд лэ энэ һургуулимнай анханһаа гоёор баригдажа байна. Хоёр томо спортзал, актовый зал, юухэн эхилээд лэ столовый юухэмнай бултал мүнөө сагаар тэрэ тон таарама хэрэгтэй юумэн соонь байха гэжэ һананабди. Хэды хүүгэд тэндэ һураха болоноб? 560 хүүгэд һураха. 560 хүүгэд һураха. Нэгэдэхи, 11-дэхи класс болотор хоёр-хоёр класс. Хоёр параллель гэдэг. Параллель гэнэбди. Тиигээд лэ мүнөө как раз апрелиин 1-һээ бүхы Ага тосхоной һургуулида юумэнэй эхилээ. Орохо түрүүшын набор гэнэбди. Хүүгэдүүд хайшаа, ямар һургуули орохо гэжэ эжы абань булта тэрэ шэнэлхэ, бэшэхэ юун, ажал ябажа байна. Тиигээд тэрэ табадахи һургуулидамнай хүдэлхэ багшанар, тэрэ ажал ямар юм? Тэрэ ажалнай мүнөө сагаар яһала хатуухан байна. Юундэб гэхэдэ, залуу багшанарнай хомор боложо эхилбэ. Багшанарай ажалнай вообще хатуу ажал гээшэ ааб даа. Хүндэхэн. Хүндэхэн даа. Тиигээд бэлээр хүн ошохош мүнөө саг ондоо боложо байна. Тиигээд олон багшанарнай тэрэ ондоо субъект гэнэбди, тэрэ мүнгэ алтаяа ехэ хойшоо абаха гэжэ ошоно лэ даа. Тиихэдээ тиигээшье ажал ябажа байна. Яһала ябажа байна. Манай багшанарнай шэнэ һургуулида ажал хэхэ һанаатай, юун, тон түб эхинһээнь эхилхэдээ, өөрынгөө һанаагаараа тэрэ ажал ябуулха гэжэ һанаһан хүн олон. Тиигээд, Андрей Сергеевич, ну, өөрөө энэ тосхондо түрэһэн, бүхэли наһаа эндээ һууна гээшэ аабта даа. Тиигээд танай гээд һанамжа, но, толгойлогшоһоо гээд нэгэ халтахана хажуу тээшээ гараад, мүн гээд өөрын гээд юрын ажаһуугша гээд, өөрын гээд нэгэ сэдьхэлдэ гээд, Ага тосхомнай гээд лэ гоё боложол, боложол байна гээшэ гү, үшөө гээд юун хэрэгтэй гээшэб, үшөө нэгэ гоёор һалбархын түлөө? Ну, юун гэхэб даа. Ну, энэ Ага, би ещё раз дабтахам, энэ Агада би тосхондо түрэһэн гээшэ, эндэ би гэр бүлэмни бии болоһон, хүүгэдни түрэһэн, аша хүүгэдтэй хоёр болобоб. Бүхы наһаараа эндэ байгаад лэ, эндэл байхал бүхы минии һанаан байна. Тиигээд лэ хаанашье ажал хэхэдээ, ото оролдожо ажал хэдэг һэм би. Шадахаараа энэ, юун гэхэб даа, байһан тархи соо юумэ, бодолгоёо бүтээжэ, ямаршье ажалда ябахадаа тиижэ ябадаг һэм би. Тиигээд энэ 5 жэл соо Ага тосхонойнгоо толгойгшо болоходоо олон ажал хэгдээ гээшэ ааб даа. Но олон ажалшье тоже элдэбын юугээр бүтөөгүй. Мүнгэмнайшье, зарим һанаһан хэрэг бүтөөд үшөө байна. Мүнгэмнай лэ, мүнгэнэй асуудал. Мүнгэнэй асуудалнай тон ехэ байна лэ даа. Хэдышье ажал гүрэн манай руу хараад, ажал хэгдэнэ, эндэ тоже худалаар хэлэхэ юм байхагүй. Олон программа байна, олон залуу айлнуудта туһална бшуу даа. Анхадаа тиимэ юм байгаагүй. Тиигээ. Но манай залуу байхада, иимэ залуу айлда гүрэнэй талаһаа дэмжэлтэ, һанаһан юм үгы байна. Тиихэдээ сам, юун гэхэб даа, тон шухалынь лэ оролдожо, эндэ ажал хэхэбди, шадахабди гэжэ мандууд өөһэдынгөө юугээ хүндэ мэдүүлжэ шадаабди. Ямаршье ажал манда үгы һаа, мандууд даагаад, һайнаар хээд, бүхы мүнгэ алтыень зүб тээшэнь болгоод, эдлэхэ аргатайбди гэжэ. Тэрэмнай лэ минии анхада тон ехэ юумнай. Ажалнай гү, юун гэхэб даа. Тэрэ манай репутаци гэнэбди, манай тэрэ авторитет гү, юун, тиимэл, тэрэмнай лэ байна лэ даа. Манай бүхы ажал хэдэг хүүгэднай бултадаа урагшатай һанаатай. Тиихэдээ юун үшөө хэрэгтэй байгааб гэхэдэ, но, иигээд һанахада, мүнөө юундэ Ага хүн ехээр зооноб гэхэдэ, тэрэ олон айлнууд манай округ гээшэ даже бэшэ, мүнөө харахада, хажуутын район гэнэбди даа. Тиимэ. Агша, Кыра, Алавиан, ехэ оноо залуу айл ерэнэ гээшэ даа. Юун дээшээ ерэнэб гэхэдэ, булта хаража байна гээшэ даа. Хүүгэдээ бодхоохо эндэ бүхы юм байна. Һургуули һайн, сэсэрлиг һайн, бассейн, бүхы тамирайшье талаа, тамирайшье талаа, соёлойшье талаа бүхы юм байна бшуу даа. Тиимэ нэгэ, юун гэхэб даа, хүн ябахадаа юумэнэй айха юм үгы. Хүүгэд ябахадаа, тэрэ хажууһаань хүн ерэжэ сохихо, тэрэ яаха, мүнгэ хашаха, эрихэ, тиимэ юм үгы бшуу даа, сэхэн хэлэнэбди. Тиимэ. Тиихэдээ хүн хүүгэдээ дуратайгаар иишээ зооно. Тиихэдээ бүхы тон юумэ Агадамнай байна лэ даа. Бүхы һайн байдалтай байхын түлөө бүхы юм байна. Бүхы основной юумэнэй байна, но тон ехэ һанаа зоболон харгымнай даа. Харгымнай муу боложол байна. Муу боложол байна. Тэрэнэй ардаһаа үрдинэгүйбди. Үрдинэгүйбди. Ехэ аадар ороод яагаад лэ, Агамнай иигээд лэ хадаһаа бүхы һуһанай гоошходо, ехэ нүхэн гарана. Ехэ тэрэнээ бултан заһанабди. Но харгыда халта ехэ мүнгэ үгы һаа, мандууд дуратай байха байгаа лэ даа. Тэрэ ехэ мүнгэ үгы һаань лэ, мандууд бүхы харгыгаа зохид гоёор зүб тээшэнь болгохомди. Тэрэмнай лэ тон ехэ мүнөө бодолго байна, харгы. Харгы. Харгы һайн болоо һаа, саашаашье байһан юумэнэй лэ алиндаа бүтэхэл даа. Зай, дамжуулгамнай иигээд түгэсхэ тээшээ болобо. Энэ үглөөгүүр иигээд һайхан иигээд лэ хөөрэлдөө эмхидхэбэ гээшэбди. Бүхы энэ һанаа бодолоороо, түсэбүүдээрээ танда хубаалдаһандатнай би ехэ баяр хүргэнэбди. Саашаа хэжэ байһан ажалтнай амжалтатай, бүхы юумэнтнай иигээд лэ үргэжэлтэй, иигээд лэ һайн лэ бүтэһэн болтогой. Баярлаа. Зай, хүндэтэ нүхэд, дахин уулзатараа баяртай. Андрей Сергеевич, баяртай. Баяртай, баяртай.